Le vieux Tom Bombadil était un joyeux drille. Portant chemise bleu vif et bottes jaunes, ceinture verte, culotte de peau et plume de cygne à son grand chapeau. Il vivait au pied de la colline, là où, entre sa source herbeuse et le fond du vallon, court l'Ozerette. L'été, vieux Tom allait par les prairies, cueillant des boutons d'or, courant après des ombres, chatouillant les bourdons qui butinent parmi les fleurs, paraissant au bord de l'eau des heures et des heures. Sa barbe alors trempait au fil de l'onde, et Bédor, la fille de dame Rivière, montait des bas-fonds la lui tirer. Dessous les nénuphars, Tom plongeait. Il pataugeait, il barbotait, il bouillonnait. Hé, Tom Bombadil, où vas-tu donc de ce pas lui disait joli Bédor. En soufflant des bulles ainsi, tu effraies la levain et le brin campagnol. Les limandins tu as peur, sans compter que tu mouilles la plume de ton chapeau. Lâche donc ça, jolie donzelle, répliquait Tom Bombadil. Je ne tiens pas à me noyer. Redescends. Retourne te coucher là où l'eau est plus sombre, plus bas que les roseaux, petite dame de l'eau. Bédor plongeait au plus profond. Elle retournait chez sa mère, mais Tom n'avait garde de la suivre. Sur des jonchets de saule, il s'asseyait au soleil, séchant ses bottes jaunes et sa plume crottée. Tom, profondément endormi, chantait sous les branches qui se balançaient. Alors Monsieur Saule, réveillé par sa chanson, dans un grand craquement, l'attrapait. Cric! Il prenait au piège Tom Bombadil, il le serrait, le pressait et enfermait ensemble manteau, plume et chapeau. Ah, Tom Bombadil, où donc as-tu la tête, que tu oses venir pépier dans mon arbre, que tu oses me regarder boire au fond de ma maison des bois, me chatouiller avec ta plume et me mouiller le visage comme une fine petite pluie. Veux-tu me laisser sortir, vieux Saule? Je suis tout engourdi là-dedans. Il n'y a pas le moindre coussin dans tes noueuses racines. Bois donc ton eau de rivière, et comme la fille de la rivière, retourne te coucher. Monsieur Saule le relâcha quand il l'entendit parler, et marmonnait, et criaillait, et dans l'arbre chuchotait, enfermé dans sa maison des bois. Quittant le vallon des Saules, Tom remonta l'Ozerette. Sous les frondaisons, il s'assit un instant, l'oreille aux aguets, dans les branches les oiseaux pépillaient, gazouillaient et sifflaient. Autour de son front, tout frissonnant, tout papillonnant, des papillons voletaient. Puis vinrent des nuages gris et le soleil de s'y noyer. Alors Tom pressa le pas. La pluie se mit à tomber, éclaboussant en mille anneaux frémissant l'eau qui courait. Un grand vent souffla, les feuilles agitées laissèrent tomber des gouttes froides. Vieux Tom sauta dans un trou s'abriter. Du trou sortit maître Blaireau, le front neigeux et deux yeux noirs qui clignotaient. Avec sa femme et ses nombreux enfants, ils creusaient la colline. Ensemble, ils attrapèrent Tom par le manteau. Ils le poussèrent dedans la terre. Au fond de leur tunnel le traînèrent. Dans leur maison dérobée, ils étaient là à marmonner. Hé, Tom Bombadil, où donc as-tu dégringolé en enfonçant la porte d'entrée? Le petit peuple des blaireaux t'a attrapé. Tu ne découvriras jamais comment ici nous t'avons porté. Maintenant, maître Blaireau, m'entends-tu parler? Montre-moi la sortie sur le champ, je dois m'en aller. Montre-moi le chemin, à la porte de derrière, celle qui se cache sous les églantiers, et puis nettoyez vos sales pattes et mouchez vos nez crottés. Retournez vous coucher sur vos coussins de paille, comme Bédor et ce vieux Saule. Alors les blaireaux dirent « Excusez-nous ». Ils montrèrent à Tom comment ressortir de leur jardin d'épines, puis ils revinrent se cacher tremblants et frissonnants, à double tour. Toutes leurs portes ils refermèrent, et tous ensemble la terre ratissèrent. La pluie avait cessé, et le ciel était clair. Dans l'éclat du soleil, vieux Tom riait, tandis qu'au bercail il rentrait. Arrivé chez lui, il ouvrit la porte, et dans sa cuisine, un volet.
Autour de la lampe, les papillons se mirent à volter. À sa fenêtre, Tom vit les étoiles poindre et clignoter, et vers l'est le mince quartier de nouvelle lune se noyer. L'obscurité enveloppa la colline. Tom alluma une bougie. Il monta les escaliers grinçants. Il tourna le bouton de la porte. « Holà, Tom Bombadil, regarde ce que t'apporte la nuit. Je suis ici, derrière la porte. Enfin, je t'attrape. Tu avais oublié être des Galgal, l'hôte de ce tumulus. En haut de la colline est son anneau de pierre. Le revoilà en vadrouille, il va te descendre sous terre. Pauvre Tom Bombadil, tu y seras tout blême et glacé. Va-t'en, ferme la porte et ne reviens jamais. Fiche-moi le camp, œil de braise, toi et ton rire caverneux. Retourne à ton talus herbeux sur ton coussin de pierre. Couche ta tête d'os comme Monsieur Saul et la jeune Bédor, et Maître Blaireau en son terrier. Retourne à tes joyaux enterrés, retourne à tes chagrins oubliés. Être des Galgal se sauva en sautant par la fenêtre. Il coupa à travers champs et rasant les murs comme une ombre. En gémissant, il revint à son anneau de pierre. Sous le tertre solitaire cliquetaient ses anneaux d'os. Le vieux Tom Bombadil s'étendit sur son oreiller. Plus doux que Bédor, plus calme que Monsieur Saul, plus confortable que Maître Blaireau ou les êtres des Galgal. Il dormit comme un loir, ronfla comme un soufflet. Il se leva avec le soleil du matin. Il siffla comme un étourneau. Il chanta auprès de ma blonde qu'il fait bon, fait bon, fait bon. Il secoua son chapeau cabossé, ses bottes, ses plumes et son manteau. Il ouvrit grand la fenêtre pour le soleil y faire entrer. Ce vieux malin de Bombadil était un drille avisé. Bleu vif était sa chemise, et ses bottes étaient jaunes. Vieux Tom, non, jamais personne ne put l'attraper, que ce soit sur les collines ou dans les vallées, par les sentiers des forêts au bord de l'Ozerette, ou même quand en bateau sur des étangs à nénuphars il naviguait. Mais un jour, ce fut lui qui attrapa la fille de la rivière, en robe verte, cheveux défaits, assise parmi les ajoncs. Elle chantait de vieilles chansons d'eau aux oiseaux des fourrés. Il l'attrapa, la serra fort, les campagnols détalèrent, les oiseaux sifflèrent, les hérons crièrent et son cœur se mit à frémir. « Mais c'est bien là ma jolie fiancée !» s'écria Tom Bombadil. « Tu dois venir avec moi. La table est servie, crème aux œufs, miel, beurre et pain blanc. Des roses à la fenêtre, un clin d'œil au volet. Tu viendras à la colline, que t'importe ta mère? Elle gît au fond de son trou plein d'algues. Ce n'est certes pas là que jamais tu trouveras un amoureux. » Vieux Tom Bombadil fit un mariage heureux. Sans chapeau, ni plume, mais couronné de boutons d'or, et la mariée était toute vêtue de vert argent, des myosotis et du muguet pour diadème. Comme un étourneau, Tom chanta. Comme une abeille, il butina. D'un joyeux violon il joua, et sa frêle femme rivière à la taille il serra. Dans sa maison, les lampes s'allumèrent, et blanche fut la couche. Dans l'éclat de la lumière lunaire, les blaireaux vinrent à petits pas. Au pied de la colline, ils dansèrent, et vieux Saul frappa et frappa au carreau, tandis que sur leur couche, ils reposaient. Sur la rive, dans les roseaux, Dame Rivière qui soupirait entendit être des Galgal qui sous son tertre pleuraient. Mais Tom Bombadil se moquait bien des voix, des coups, des éclats, des pas dansants, des bruissements de la nuit. Jusqu'à l'aube, il dormit, puis comme un étourneau, il chanta « Auprès de ma blonde, qu'il fait bon, fait bon, fait bon ». Assis sur le pas de la porte du bois de Saule, il coupa tandis que Bédor coiffait ses blondes tresses.